Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ Юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Ырӑ кун пултӑр юратнӑран передача. Пире Патӑрьел районӗнчи Упамса ялӗнче пурӑнакан Мария Владимировна Федотовӑна 80 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлама ирӗк парсамӑр. Вӑл 1940 ҫулхи ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче ҫуралнӑ. Ачалӑхӗ вара Каншел ялӗнче иртнӗ. Вӑрҫӑ тата ун хыҫҫӑнхи йывӑр вӑхӑтсем ун пурнӑҫӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Ашшӗ ачи ҫуралса ӗлкӗричченех 1939 ҫулта ҫар ретне тухса кайнӑскер 1942 ҫулта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче хыпарсӑр ҫухалнӑ. Мария Владимировна час-часах ачисемпе мӑнукӗсем умӗнче хурланса аса илет. Ачалӑх ҫӑмӑл пулмарӗ, тертлӗ нушаллӑ иртрӗ. Атте чӗрҫи ҫинче сиксе ӳсеймен эпӗ. Вӑл та мана куҫпа та курса ӗлкӗреймен. Анне ҫумӗнче те питех ачашланса ларайман, кукамай патӗнче ытларах пурӑннӑ. Ҫапах та мал ӗмӗтлӗ хӗрача пуҫне усман, тирпейлӗ те ӗҫчен хӗр пулса ҫитӗннӗ. Вӗренӳре те маттур пулнӑ, килти хуҫалӑхра пулӑшма та, колхоз уй-хирӗнче вӑй хума та ӗлкӗрнӗ. Первомайскинчи вӑтам шкултан вӗренсе тухсан Марийӑн малалла пӗлӳ пухас ӗмӗчӗ те пулнӑ. Вӗрентекенӗсем те пултаруллӑ хӗрупраҫа аслӑ шкула вӗренме кайма сӗннӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика институтне вӗренме кӗнӗскер укҫа-тенкӗ пулманнипе пӑрахса килнӗ. Вара вӑл Упамса ялӗнче клуб заведующинче ӗҫлеме пуҫланӑ. Пурӑна киле ҫак ялтах хӑйӗн пекех ҫурма тӑлӑххӑн ӳснӗ, унӑн та ашшӗ вӑрҫӑ хирӗнче пуҫне хунӑ, маттур та ӗҫчен каччӑпа паллашнӑ, качча тухса ҫемье ҫавӑрнӑ. Пилӗк ҫул культура сферинче ӗҫленӗ хыҫҫӑн шкула куҫнӑ. Шкулта ӗҫленӗ вӑхӑтра Канаш педучилищин дипломне илнӗ. 1962 ҫултан пуҫласа 1995 ҫулччен 33 ҫул ытла Упамсари сакӑр ҫул вӗренмелли шкулта тивӗҫлӗ канӑва тухичченех кӗҫӗн класс ачисене вӗрентнӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва тӗрӗс воспитани парас тесе чун-чӗререн тӑрӑшнӑ. Паянхи кун та Мария Владимировнӑн вӗренекенӗсем ӑна ырӑ сӑмахсемпе аса илеҫҫӗ, тӗл пулса сывлӑх сунма, калаҫма тӑрӑшаҫҫӗ, тав тӑваҫҫӗ. Мария Владимировна кирек мӗнле ӗҫе пуҫласан та вӗҫне ҫитермесӗр лӑпланма хӑнӑхман, пурнӑҫ тути-масине мӗн ачаран пысӑк яваплӑхпа туйнӑ. Ҫынсемпе яланах сӑпайлӑ та тарават пулнӑ, хӑйӗн ӗҫне тата ачасене юратнӑ, пӗрле ӗҫлекенсемпе килӗштернӗ. Тен, ҫакӑншӑн та яланах хисепленӗ ӑна ӗҫтешӗсемпе ял ҫыннисем. Ӗҫри хастарлӑхшӑн пӗр хутчен кӑна мар Хисеп грамотисемпе тав хучӗсене, чыслӑ парнесене тата социализмла ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫӳ паллӑна Ӗҫ ветеранӗ медале тивӗҫнӗ вӑл. Мария Владимировнӑпа Анатолий Егорович Федотовсем мӑшӑрланнӑранпа кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче ултӑ теҫетке тулчӗ ӗнтӗ. Кун пек нумай ҫул хушши мӑшӑрлӑ пурнӑҫпа пурӑнакансем сайра пуль ялта. Тӑватӑ ачи те хӑйсем пекех ҫирӗп ҫемьеллӗ, ӗҫлӗхлӗ. Надя хӗрӗ амӑшӗн ҫулне суйласа илнӗ, шкулта ачасене вӗрентет. Анатолий, Владимир, Геннадий ывӑлӗсем вара ашшӗн йӗрӗпе кайнӑ, мӗн ачаран техника енне туртӑннӑ, тракторпа ӗҫлесе пиҫӗхнӗ. Мария Владимировнӑпа Анатолий Егорович мӑнукӗсемпе тата мӑнук ачисемпе кӑмӑлтан савӑнаҫҫӗ. Асламӑшӗ вӗсене воспитани парас ӗҫе халӗ те активлӑ хутшӑнать, Мӑнукӗсене вӗренӳре ялан пулӑшать, вӗсен шкул пурнӑҫӗпе пӗрмаях кӑсӑкланса тӑрать. Мария Владимировнӑна эпир 80 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе пӗтӗм ӑшӑ кӑмӑлтан саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, канлӗ ватлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Пурнӑҫ тӑршшӗпех ачисенчен, мӑнукӗсенчен, тӑванӗсенчен хисеп, савӑнӑҫ курмалла пултӑр. Ӑшӑ салампа саламлаканӗсем Мария Владимировна телей сунса, ӑшшӑн юратса тав сӑмахӗсем калакансем унӑн мӑшӑрӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, вунӑ мӑнукӗпе кӗрӳшӗ кинӗсем, ултӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, икӗ тӑван йӑмӑкӗпе кӗрӳшӗсем, хӑти-тӑхлачисем тата ытти мӗнпур тӑванӗсем. Курас килет, курас килет, пӗр сана курас килет. Савас килет, савас килет, пӗр сана савас килет. Сана каласам ахӑма, никама та каламас. Сансӑр пуҫне, сансӑр пуҫне никама та юратмас. Сана каласам ахӑма, никама. Никама та каламас. Сансӑр пуҫне, сансӑр пуҫне никама та юратмас. Савни килет, савни килет, хирӗҫ чупассӑм килет. Савни пӗлет, савни пӗлет, эпӗ кӗтнине пӗлет. Сана каласӑмахӑма никама та каламас. Сансӑр пуҫне, сансӑр пуҫне никама та юратмас. Сана каласӑмахӑма никама та каламас. Сансӑр пуҫне, сансӑр пуҫне никама та юратмас. Шӑнкӑртатса тӑри юрлать, ман чӗрем те юрӑ юрлать. Чӗрем туять, чунӑм туять, савни мана юратать. Сана каласӑмахӑма никама та каламас. Сансӑр пуҫне, сансӑр пуҫне никама та юратмас. Сана каласӑмахӑма никама та каламас. Сансӑр пуҫне, сансӑр пуҫне никама та юратмас. Сана каласӑмахӑма никама та каламас. Сансӑр пуҫне, сансӑр пуҫне никама та юратмас. Хаклӑ юратнӑран кӑларӑм. Паян эпир хамӑрӑн чунран юратнӑ аннемӗре, ырӑ та кӑмӑллӑ кукамая, юратнӑ мӑшӑра Валентина Дмитриевна Судуковӑна юбилейпе 60 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр, вулатпӑр черетлӗ ҫырура. Вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнать. Пирӗн анне апрелӗн 24-мӗшӗнче 1960 ҫулта Вӑрнар районӗнче Пуртас ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Хӗр чухне хушамачӗ Петрова пулнӑ. 1984 ҫулта анне Шӑмӑршӑ каччипе Николай Викторовичпа ҫирӗп ҫемье ҫавӑрнӑ. Паянхи кунччен пӗр-пӗрне юратса, килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Атте те кӑҫал январӗн саккӑрмӗшӗнче 60 ҫул тултарчӗ. Эпир ӑна юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр. Пӗрле икӗ хӗре пӑхса ҫитӗнтернӗ вӗсем, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Ачисем пурте аслӑ пӗлӳ илнӗ, ҫемьесем ҫавӑрнӑ. Пирӗн анне яланах ҫынна ырӑ тума, пулӑшма хатӗр, ӗҫре чунне парса тӑрӑшнӑшӑн тав сӑмахӗсене, хисеп грамотисене, мухтав хучӗсене сахал мар тивӗҫнӗ. Аннеҫӗм йывӑр вӑхӑтра пулӑшайманшӑн, кӳрентернӗшӗн ӑнланман вӑхӑтсем те пулнӑ пулӗ. Эпир сан умӑнта каҫару ыйтатпӑр. Аннеҫӗм, сана юбилей ячӗпе саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр. Пурӑнас кун-ҫулу вӑрӑм та ҫутӑ пултӑр. Пире юратнӑшӑн, савса ӳстернӗшӗн, телей пилленӗшӗн, пулӑшнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Пире савӑнтарса пурӑнма Турри сана ҫирӗп сывлӑх патӑр, нумай-нумай ҫул усратӑр. Саламласа мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗпе кӗрӗвӗсем, тӑватӑ мӑнукӗ тата ҫывӑх тӑванӗсем. Юман ларать кашласа, юри хыттӑн шавласа. Сасси атте сасси пек, ӑс парса вӗрентнӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана хайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. ҫаврӑнать, пурнӑҫ урами такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Ҫӑта ларать кашласа, ҫавра сӑмах каласа. Сасси анне сасси пек, манӑн хута кӗнӗ пек. Пурнӑҫ урами ҫаврӑнать, пурнӑҫ урами такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Телевидение ахаль мар, кулянмашкӑн кирлӗ мар. Пурӑнасчӗ ҫынсем пек, атте-анне пилӗпе. Пурнӑҫ урами ҫаврӑнать, пурнӑҫ урами такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урами ҫаврӑнать, пурнӑҫ урами такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урами ҫаврӑнать, пурнӑҫ урами такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урами ҫаврӑнать, пурнӑҫ урами такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Ку ӑшӑ салама эпир Елчӗк районӗнчи Патреккел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ халӗ те ҫак ялтах тӗпленсе пурӑнакан София Варсонофьевна Борисова патне ҫитерме васкатпӑр. Ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче вӑл 80 ҫулхи сумлӑ юбилейне кӗтсе илчӗ, пӗлтереҫҫӗ ҫырура. Ӗмӗр тӑршшӗпех анне тӑван хуҫалӑхра ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ҫичӗ класс пӗтерсен ялти сурӑх, сысна, ӗне фермисенче вӑй хунӑ. Маттур та пултаруллӑ хӗре хӑйсен Патреккел ял каччиех асӑрханӑ. Петр Андреевич Борисовпа ҫемье ҫавӑрса икӗ хӗрпе икӗ ывӑл пӑхса ҫитӗнтернӗ вӗсем. Ачисене пӗлӳ парса ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ. Тӗпренчӗкӗсем ҫемьеллӗ пулса ултӑ мӑнук парнеленӗ ватӑсене. Халӗ пилӗк кӗҫӗн мӑнукӗн чӗвӗлти сассисене итлесе савӑнаҫҫӗ. Анне тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлесе пысӑк хисепе тивӗҫнӗ. Вӑл халӑхран сӗт пухнӑ Прогресс хуҫалӑхӑн трактор паркӗн столовӑйӗнче пилӗк ҫул поварта ӗҫлесе кунта тӑрӑшакансене тӗхӗмлӗ апатпа сӑйланӑ. Унтан вунӑ ҫул бригадирта хастарлӑх кӑтартнӑ. Аттепе анне иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗсем. 59 ҫул пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Ачисене хӑйсем пекех ӗҫе хӑнӑхтарса ӳстернӗ. Ывӑлӗпе хӗрӗ ҫемйисемпе кӳршӗ ялта пурӑнаҫҫӗ, ыттисем хулара. Канмалли кунсенче вара пурте тӑван киле васкаҫҫӗ, пур ӗҫе те пӗрле тӑваҫҫӗ. Юратнӑ аннепе атте ахаль ларма пӗлмеҫҫӗ, кил таврашӗнче, пахча ӗҫӗсенче тӑрмашаҫҫӗ. Ҫутҫанталӑк илемӗпе унӑн пуянлӑхӗпе, ырлӑхӗпе киленеҫҫӗ. Хӗллехи вӑрӑм каҫсенче анне алсиш нуски ҫыхса ачисемпе мӑнукӗсене савӑнтарать. Ӗмӗр-ӗмӗр парӑмра эпир сан умра, юратнӑ ҫыннӑмӑр. Эсӗ пире ӑшӑ чунлӑ пулма, ҫынна савӑнӑҫ кӳме, пурнӑҫа, ӗҫе юратма, йӗркеллӗ ҫын пулма вӗрентнӗ. Санӑн чунна ыраттарнӑ самантсем те пулнӑ пулӗ. Каҫар пире, аннемӗр. Эсӗ пурри пире пурӑнма, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма вӑй парать. Эпир сана юрататпӑр, хаклатпӑр, сума сӑватпӑр. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, вӑй-халу нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Нумай-нумай ҫул аттепе, ачу-пӑчупа, мӑнукусемпе пӗрле савӑнса пурӑнма сана ҫирӗп сывлӑх, тулли телей сунатпӑр. Паянхи кун вара илемлӗ юрӑ санӑн чунна ӑшӑттӑр. Ҫапла саламлаҫҫӗ София Варсонофьевнӑна хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗсемпе кинӗсем, ултӑ мӑнукӗ ҫемйисемпе, пилӗк кӗҫӗн мӑнукӗ, мӗнпур тӑванӗсем. Кашни кун пурнӑҫра тем ҫитмест этеме, мӗн пирки чылай чух кулянать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳл тӳпе пӗрре, сар хӗвел те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Мӗн пирки пӑтранать ҫакӑ ҫутӑ тӗнче, шутламастпӑр хӑҫан мӗн пулать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳл тӳпе пӗрре, сар хӗвел те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Мӗн сӑлтавӗ хирӗҫме, мӗн ҫитмест этеме, хисеплер ваттисен сӑмахне. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳл тӳпе пӗрре, сар хӗвел те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Пӗр-пӗрне хисепле, пурнӑҫа юратар, юрамасть тӗнчене аркатма. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳл тӳпе пӗрре, сар хӗвел те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳл тӳпе пӗрре, сар хӗвел те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен. Тӗнчере ҫӗр ҫунма вара, вӑхӑт ҫитсен яла ҫавӑрать, чӗпписене чӗнсе ай тӑрать, чӗпписене чӗнме ай сӑлтав пур. Пӗр ветерана аса илни пӗтӗм ҫӗршыв ҫӗнтерӗвне асра тытни. Хӑвӑр ҫемьери салтак ҫинчен видео ӳкерсе социаллӑ сете «Вместе гордимся» тата «Пӗрле мухтанатпӑр» хештегпа кӑларса хур. Паттӑр ячӗ вилӗмсӗр полк историйӗнче юлтӑр. Эпӗ хамӑн кукаҫипе мухтанатӑп. Хӑйсене шеллемесӗр Аслӑ Ҫӗнтерӗве туптакан ҫынсене чыс та мухтав. Поправки к Конституции Российской Федерации. Почему важна поправка о сохранении природного богатства? Потому что хорошая экология – это наше здоровье. Чтобы редкие животные и растения не исчезали. Потому что наши природные богатства мы должны сохранить для своих будущих поколений. Это одна из важнейших задач, которая стоит перед нашей страной. Если не будет природы, не будет нас.